عليكم. Toujours في برج البحري عندنا هاد la F4 راهي en cours de finition. Juste l'entrée، هنا عندنا الصالون، الصالون هنايا يجي شغل porte-fenêtre لهنايا على الضوء، donc لهنا الزجاجة و l'inox et cetera. Voilà، هذا الصالون. عندنا هنايا la cuisine en face الصالون، donc جايين séparés. هذه la cuisine راهي en cours، راهم يديروا لها في ال meuble تاعها. La cuisine فيها un balcon اللي يطلع على la façade commune مع الجيران، هذيك الدخلة تاع ال sous-sol تحتها. هيك عندنا الصالون، la porte d'entrée، donc نكملو من عندنا بلاكار لهنا جاي في ال couloir. على la droite عندنا ال sanitaire، ومن بعد ندورو en face تجينا la douche. هنا la douche واسعة، قدامها عندنا une chambre، la chambre الاولى فيها un balcon، voilà balcon كبيرة. هنايا عندنا la chambre ال deuxième اللي يجي فيها طاقة، la même façade تاني bien ensoleillée هايلة. وهنايا عندنا une suite parentale تاني، donc عندنا la chambre هذه parentale فيها un petit balcon، la même façade. عندنا هنايا الخزانة اللي راهي en cours، placard هدايا. عندك طاقة deuxième هنا، وهنا عندك salle de bain sanitaire unie تاع la chambre privée. Donc هذه c'est suite، c'est petite suite parentale. Voilà، c'est un F4 acte individuel livré foncier في برج البحري. مرحبا، les étages disponibles راهم en cours de finition.